Like yang zindang kunau bing nutum psychorally the talk with Sorintan Howrey ke Versatility welcome salushitale ajay tumna kanalakhai topic akho maramni chanpai sanung vaisa se itum psychoro wang tam kuishakui paya akhang sarag ji hi makeup da hangai dele itumna aja tangkul Khanuithot wi maramli chanpai sangung vaisa re itumna teija mi kuma ko mi rinli Khanuithot hi wi face hi atam hi ping pong shaplakhai Sasha pang shabla kha atama kane kana mai tui ja kane atam hili itui mirin itum kring krak psycho really determine ka sa hi atam hili decision ko kwe atam hili ka chana sawa ngai ka sa psycho rehina itui mirin li kuchung ka impact sai ji waina aje hi itum na thup mai karda Khanuithot hi potential ka thada lei mai le matalai thum tang khu li ki mai sa shap pang shap le ki sa wa shap le ki ma sa le ki sa ko phara itum society li thum tang khu Khanuithot ping hina ka thada contribute sa le ki mai wat le ki sa ko phara kala itum society hi itum na ki sang ru ma ka wa haksang re sang ro do ji maram li thum mai ka da acha jan phai sang vai sa se acha hi jan phai hi ma tha mai da thup mai da thai pai khawai da special salak hai gesa khrang ru mai dle ye introduce sami ke kala itum psycho na welcome sa ku da jan phai hi moran chat fak faisa se ina aji hi kuira layolan bashumli introduce sami ngai dle itum chung khana thai dle re ma ka thai ping wang introduce sami ke a hi the lui waina ne arwe a hi Hilwalwe founder sa dle ye tangku katam na saklong we general secretary la sa sa ye kala arwe NPP we national committee member sala kala leader kleine itum tangku Khanuithot winga chaili vibrant salakhai dynamic salakhai yarshwa khane itum Khanuithot wang kala itum tangku community wang la concern lei lakhaya yar khoka khane ali itum na acha jan phai sangrum laga awi mangai na chung ka theising koi sam phangra ji hin tu bi hang shit ngai le queer leolan le ning share show li razang mi da kle wang welcome sadale ini jan phai hi ron da chat phai sa se ya ina ari hau phogli hang khai da itum tangkhu Khanuithot maram le ache jan phai sangai da klek sane anala Khanuithot rak sa da ach rashung da okthira khai le nana observe sa laga chung ka theising koi le re experience a koi lak chung ka le re yam ta lai na hau ko phog sa da tangkhu Khanuithot ping hi potential hi kaya ka washung da le do itum sa sha pang sha pi itum le khang jan khi le do ari hi competitive sala khai okthot nei postmodern era ari mi chung khana chat coin sa la ka le ka itum tangkhu context haina itum hi tangkhu youth potentially ka thada le lak li klayang ji rumai kap da hen how phok la kai ni chan phai ba phai sa se ning share show hil invite sak mi wang ishi tangkhu we youth hi versatile salak multi talented la sa pa mai itum hi conflict apamli ringkau gida itum bui Khanuithot ping hi itum bui mindset hi china ka chung ka shape ka sala le pam affect ka sa negatively or positively ngai ka live a negative sala kai ne ba ning suita kung sak la le positive sala ngai ba I hot na mai phlung ra ka ji hi la le pam ka avova wi sa ka sa wi ka thuk athishu da thada itum wi Khanuithot ping hi itum la sa phlung ra excel sa phung ra ka ji wi ningphun ningai hi thada leisere da khui mai thada itum wi society li ka pha ka shi gi hi khani ni le ji thui pa mai negative positively dual masalo la ka itum positive ji le ka tha mai da matha mai khar da sa khui bai ra ka ji ba ji yang khwa ba ji na chung mai da thai Khanuithot a chu wi hi le wa itum arihon technical field mangli maning sala doctors engineers even AI we the specialists sa sala itum tangkol hi we are very much present entrepreneurs are chungai there are people who are willing to take risk tada itum we conventional traditional mindset chile as number mra giba jili khum hai laga gapam bam ning la ka ila sa shabai ila shabai giji hi thada atum aji cha we uglung le haitit laga hot kan agji hi ba chung kha le lak le songai lagai itum arui hi tangkhol wi yut ping hi in every field like say right business itum wi tourism medical field kala itum wi engineering astrophysics
astrophysics sorry hi gtong hi presence laser khai ne ara hili itumna atumli kathadang kui kui laga kathada collective power shamra ki baji that is the only thing that remains Okay. every tada platform wa presence hase rai ka hibing hili kathadang room da khuira laga shijinra collectively atumwi potential kathada unlock sara ki himang khawat ka samne otherwise we are everywhere now Okay. Karu hi potential leader kle hi individually wa excel sa laga collectively thungwe society le contribution hi wat da kle na thegu da kle sala. Ma society contribution jika there are many factors say for example tada itum ming kai na va ayarly tada tolop sa laga paisa chu hong laga ramwi development li yang sang ji ji akha shimkhuri tada kasakapai li yang sang ji akha beyond that atum we own feel jaina itum ka tada sang room bairak ji akha in akha champai sang room laga say for example itum we technical field li leidak lei medical doctors ping jula room laga ka thada matham ida medical service ukruli sabaira kaji hi wi khamachuk hi atum khaleila lei bam da lei ka refine samai by Khanuithot li atum we idea khushok shap kaji hi are space khmi hi daga sai da khui but thada ka da hangro do the process has already begun how pokai re da khui same case with education also itum by education we feel ara Khanuithot ning chunga lecturers no thada skill development no ka tonga lecturer re atumli prominence khmi hi daga sai da khui education hi basic need agane kala itum by society raisang haksang re jige educationally focus maka sam sabaim nation aka society aka community akli mangam angsang mai je kha education system hi sa ka kai hi nei la we are yet to realize that negative impact itum yapamle Okay. Ning share tung tang kun nawin potential le la ke versatile sala ge ji sha la ga rimpai ji ta da observe sa khu bom de later the shit sang e ara itum hi as an individual potential Khanuithot akana potential leader kle hi fullest implement mas had le materialize mas had le kliang ji kha thingai ara examples are the euli potential kle hi I thaili gam thaili kala euli potential leader kle hi materialize sa khu la ga to the maximum ma shi chin ni kliang ji thingai de le in general kala mi pa jina or tang ko Khanuithot pa hi na awe li potential leader which fullest shi jin hi a individual wang mang shi chin de le ka ichi society haksang re sang vai wang la shi chin de le kliang ge ji la kha thingai wo ichi tang kun la bu chung ge hi ka hang da da itum so khmi mi yu a ka da thei khui wo chung li da thian thang bai la ang thei jin la ka ara a hi awe fullest potential ji mu shi chin khui le ga ba ka shiman lang sa da le thei ji ka general salang kyang ji chan ichi tang ko Khanuithot ping hi itum potentially ta da mu shi chin de le do isi tangkol Khanuithot ping potential leila ke shichindak leing kai ka ping they are using it to the fullest okay ka organize masa khui gra kala platform mak legi ji hi proper platform mak legi ji hi problem ma khani kala hili itum bui traditional tangkol wi mindset ai nang ni fi yeah na chingum mar rang na wi ji da mom tu ran rang kaji hi na itum wi potential hi limit sang sa ka we hi na itum Khanuithot ping la demotivate la sang sak pam le there are some few who break out of that yeah thada ngai shi laga kaji wi bam ning la ka ai itum la hi wa sara nei kaji hi uklung li phning khui laga hashi marim laga thada chot la against all odds kaji hi hotna laga thada thui ki sala Khanuithot la chung ga leidle ka khara naw bing na ai na wa dam wat fi na ji da dam mom tu ran rang na wi chingom ji mar rang kaji hi wi it's a very big detrimental factor okay wait no the next point warang ga ari chung bai li na actually interrupt saw we hi kita situation hi li itum Khanuithot ping na khar naw ping ji li nu her la ga or rebellious salaga rebel salaga ai gi hi pharaga hi la darkar saka ai thum na saka thei ji realize saka vai or itum potential ji ma thamai de materialize saka hi vai ai itum la hi sapai hi sa shabai da ka sai darkar saraka
khernau ping na gang li a da thada khernau li shu ga thina phami ra ga khernau ping pa na space khami ba hi na solution ga sar do hi ka tha ka wa itum hi cham na pai ro do itum we arui society condition hili yang a ga ji we result hi nei jitla itum Khanuithot na thaiser ma ji mai yeah nu na ha sai ji tu lam nim ne kai si sai ji bam nim ne ka khranau bing li la sai what's up from say na tum we experience na tum na karre gai sa yo gi da na tum we insight ti la ta ga sai na tum we opinion na tum we advice ta ga sai ji bhai ba atum li ba hang khui la ga itum we perspective si arion thought khangachei athisho da hi tha da sa ga pha mai ra hi na tada itum we method hi bai na pai me ye hi na achieve sa bai me ye result ma tha me ye optimize sa khui bai me ye ji atum li convince ka sai ta ga sai okay sakla gai ka tha sa lam ga sam sa bai ne ji ba Khanuithot li sangna khumbam khai gi ji he society ma rai sangmak mai ok thoi ka tong na khangni mi bingli thada encourage ka sa gi hi le del ka it will live chi war la kai je da hi ba chang hi live khranau bingli la sei otsa krum sei gi hi ka hang hi ngi chi nam ji baim ne okay it will hi thada khangachei out of sheer respect yeah thada as jo khranam da ma hang lu se jom se ji Khanuithot will la lei pa me ka it is not the time for that anymore okay Khanuithot na mangkar tu ra ka it my society it will always remain stagnant arich li tha ka Khanuithot ping hi na initiate sa ra ga cha hui vai hi ji ga Khanuithot ping ba na extra mile khuir do arui ithum musun mai la ga otsa pai vai arui wa space Khanuithot na tyong mai da sam phang da klei thai thum we roles and responsibility khuidar li society hak sang wai sang vai le za ka wa Khanuithot ping ba na arina na khang da Khanuithot ling sun vai mar mai sar ga Khanuithot ping ba na space chu mai mi fa thong ba na initiate ka sa phar do itum li hi tyo ka khwa tha da thei le wo ego class ka sa chir la or khnis la ai chi khang ro khu hi na otsak cha ka mang lu pai sa thei chi ka tha ka phar do Kharanau ping li initiate sa rai ji hi idum Khanuithot na mang rai pa ne okay Khanuithot na initiate sa pung nai idum na initiative khuid le lagain dang da they will also be impressed okay atum la as Khanuithot ping le hi shab la dai itum li la approach saling la dai ji hi lei phokai ka atum la they will be more open kai idum na chi ma sa rang lagain dang da ai atum ga sai ga pam fre ke ji hi Kharanau ping la chi le kala Kharanau ping willi generalize sangai nalam chim negative sang salagai la hangai nam chim ka tha sal la atum na Khanuithot ping when advice khuirek ji itum ba that is against everything traditional masa ta tham ne ka Kharanau kai khwa phap ta gai thada mathalai na tam khui laga atum na thaiwa laga experience lai gai athi shuda kai khwa Khanuithot ping le la sei ka tha da sa si gi ji la lei pa me but that is very rare sakla gai na shok ji Kharanau akha khni ne je beyond that idum Khanuithot na initiative khui brungi ne hiba khuira ne okay aru hik tha situation hili itum Khanuithot ping kuchung ka haksang rai sang vai or ka chi cha we potentially mtha da shichin vai da hot na da klei tha da the ka aru tha da situation hina space malai na je theo gida frustrate sa tu ve chung ga klei tha da the itum Khanuithot ping e da itum aru we examples are jo conflict shock da klei la jo se or itum we kring krakli itum we like lonely ka tam kushli Khanuithot ping na sak ngai ka chung ga ma sa khui khar tha da the da hik ta tam le Khanuithot ka chung ga frustrate sa la ga ai tha ka da itum we collective contribution pali masala our individual why na thui khai or collective development partly maning sangli chi chunga klei da the hik tha Khanuithot ping hili no wi ba kai na ka tha da khisa ka wa pharak ji no shoi na tyong mai ka opinion ji ni ka suggestion advice ni ka mi pai ma lei sa ri hik tha Khanuithot chung thei bo je na athong wi wang la no shoi na tyong mai ka hang mi pai le sa ka kai shi ji he Khanuithot wi khang cha ne being rebellious tada is part and parcel of a youth's journey yang hili mai achu we conflict we hili rinse na hang lo jiga Khanuithot ku chung jana khar thot we sa da klei hili phap mata khwa phap mata khar chirili I we thei khuli jang atum na programs and policies yak la bai kha yaruili hi nei gi ji hila ma hang ga bai la lei sare
itum Khanuithot ping whenever we have to be more patient. Katha sal itum we have to be bold enough to go to them. Atumili valaga the katha da sam milikla say itum na sharukhi quick by leli gibaji vagi gijine. Yang parallel salagai na as itum lihida the twisara gihila kapala lay ka in the end itum we society live a structure khalai respect khalai jiba pai. Structure jui asing jili katha da itum okthui rum baira gi it's a time proven system. Pal by shila by ka awo ai thought when that the itum we thought na hita the sara the clay hita the leko gi Khanuithot ping la chi to make a respect salaga ka atum we fresh perspective methods ping ji hang ji thelaga hita the sasane gi we have to be bold enough to tada atum le la hang ji thei ji chitagar sai de koi okay kai shi ji ba khangachei ina ishawa ni shawali mangai there has not been a time khangachei ji ba okay great akana ara itum we society context and kyongji tran Khanuithot ping na spearhead salaga itum tangkul as a society itum community as a no church no or in kachikata sector ping hili itum Khanuithot ping na spearhead salaga haksam rei sang pa apong itum fullest potential ji materialize sak pa apong ping lei saro do kai kana ai hi wa kharnau na sara ne gi lei sala pai kai kana Khanuithot ping la ai hi ping hi itum na sak khangi itum na sak pai lei sara kachikata we sector ping kha lei sara la ngai da example local tada itum entrepreneurship jo se cafe ran sak pai example kachimang mi jilla itum kachikta sector ping hili itum Khanuithot ping na lead salaga spearhead salaga itum society hak sangai sangbang ma thasang go pai chigita sak pai le sar do example sa da chon thang jam hi for better ukrul da Khanuithot ping initiate salaga itum town cleanliness drive quick adle kachikta sector ping ni Khanuithot ping na the thought of course gazang la pai ka itum mang na la sak pa pong hi la le sar do business kasaliva atam we atishuda methods in ngarai jamchi langne advancements in leshone in every professional fields chiva leshone ka arui ishi tangkul we society li sector particular salagaina khara now being we domain ni politics politics li zangra long way li zangrak ji singum rate mi laga ka high thai yang singum 50 and above not even 50 and above late 50s you when I na mapung phai re na rajang bai re na shabai re ji wen rajang da la whereas raisang mai kar khai ngalai west wak even towards the east politics li Khanuithot na spearhead mak sakali le ara Khanuithot ba atam ra gai de Khanuithot na ais na tum atam fat food le na tum mapung pharangai gichi we he always le shonau ki da Khanuithot akhana hili venture in sa ki ji ta da ngi cham la gai na msa leng lak la tang shon nei ji la discourage sami shon da le ne achura sung da ka Khanuithot na politically active masarang lagain tangda the system is not going to change system li khangachei khui khrak ji hiwa ithum ya bam hiliwa ayin akhu ya jingli ok thui sa thu yawi da ayin ka shem ji wi ot ngrut ji chili ithum programs and policies ka tong her sang ser laga kung to her sang ser laga ot sagi ji nei ji hiwa politics li nei so Khanuithot ping na politics li active sa da makhuirarar kha sakla ge programs and policies shem khang jonji kharnawing la jang khlai re zangphalungra ka tha sal on the forefront Khanuithot magzat sabain hiba hi machat akhawa ina thang ga kahang tha society hi stagnant sa the pamshon ra gi ba hiba it's already proven 20-30 years ili we don't see much change khangachei hak ba lagai nang chei yawi ji mathain okay aro hi thaka khard now ping na Khanuithot ping hi na pam ka phin nei jira ka itum Khanuithot ping na ma ba ga jang hi itum khong wing sar do 50-50 khard now ping na la discourage sapam pam phin nai laga ai itum ma thirangai nong da pam ra kjiwi hi leishon dak leine phai pang ma tek rang ma chat pai rang ma khak sui ra rang ngai dang da athum pam ra gi hi
Chishone. Ka Khanuithot bingai nang as itum na sangai sara gji maklai wangla. Khanini shongai na khangui ne. Hiba. Jeda Khanuithot ak sada achu chang hiliba. Okdi ktonga tada Nepal shogai Bangladesh shogai khonai de Yeah. Itumui tada Zatna the clay system he mama shumtura he Tomega ara realize sang rock said. Ka Katada hobok ji magtai lag chung. Yes. Yang Jeda may Khanuithot bingla politically involved sap lungi jinek iwa hangai. Okay. Yeah. Yeah, okay, great. Are we India context in a Hangshon Jakli, Mikuma Miyaka, he 18 years, Kakweka, he's called an adult, Kala Ali Universal Adult Franchise, water votes on by Ali rights Jimmy, meaning itum representative or even prime minister, itum a minister being Hili Kapang Quick Vai, Ahi, mature Sarampung Pirates, you want Ali votes on me, Vai Kamine. Itum Guchungja 18 ga Nulagan Hakuifoji, Tada 20 plus high luck follows like 18 wagon is Hadley. Itum Shongli, Jitada Nula kind of feels hack, itum clud like feels silent, like Sean the great had tidally. Can you talk Jitran or Gaikova 60 plus Hilala? Can you talk we Katana Sada Kaji with that Fertila like Fertila? No, we take a quilly, itum society hilly, politics mang muchilla, itum we society hilly. Haksang Raisan Kavali roles and responsibility, Quishak Kavaiwe. Had the Zingo Mina Jose, me responsibility quit playing a thing, Roxer, Zingo Mina, Hiaka when Hapok Acha Hiaka Katahi, Hita active Salakaina, responsibility queen Sangai, Hita Sangaiji. No, we take Willy Kamale Sarado. Zingumi, Mikjunga, Zingumi, red me, hey, Mate, red Kamimale Dak Chitaiwo. It will be contextly. Vote Singum Saded shed. Kapai hegava numbai ekji legava kisada atum mathan bai ma Yeah. Ka may Khanuithot we chanjam thada atum na makar kare kan kare gi hing wa plungai cheda may 18 je wa tyongmai khang nui nai jaw gi the government wa thishur la kathana ga sare ji ga singum hireng ka 25 years ke ji ba hi wa tyongmai khala lei pam but it varies ji ba jang idum we We're not just in politics, are we? Yeah, not just in politics. Other, say for example, itum education we system li young lo. Yang MBBS kubre jikawa you have to be around tada 21, 22 li kasangre ra kup sere MBBS yang engineering around the same time. Mi akhna our graduation kup sangre jila around the same time. Yeah. Thagawa education hi chili tyomai khawa vapai khuyere jila. So feel ugly, Chamsa the theological ministry. Atum na basic tam kui gai jena atum na role kui shabji. Partake kasaji not just because youth na participate sa ek jiwi token participation mang ni la atum li la than khang sak ji youth pastor mang we mingpho jena mahai la actual pastor we tada Ot ngurutji atumli ji ham laga bam gahaiji jiwita ra lei the kui because see they will bring very fresh perspectives. Yeah. Khanuithot we plus point ji de. Yes. Idea ka thar method ka thar tam ga jithai la atum mong tharmai da sa jithai ra ara itum smartphone sing rock certainly information is accessible ara. Yeah. Luik fan ausal la ka tonga phone sing laga WhatsApp yang dalai Facebook yang dalai YouTube yang dalai Google sang rok share ne yang jeda perspective yara we cannot say that tada singkum hina define sai ji malai paim no Right. ramak li na akshida mai manila manangai lage singkum hang thruk ka gai ka sa ga hi 5960 ga how it le youth retirement sai ana church Oh. just because he is single. Aha. Itu mui concept ji thada lei fui Ngalamu khuirang ai. ngalamu khuirang ai je ka ba ai youth ai na jing fe ji hila lei la whereas international standards and youth iba 30s li kup sang hai ni la so it doesn't go beyond that ka tha sal la ara coming to tangkol context yang itu mui Khanuithot li space mira participate sang sak rak ji aming mangai na participate sang sak ji masang sangai ne Yeah. say for example village administration julo Khanuithot li village administration li ka sang nei ji
parts of the 35 and below li mazadde. It's always about that. Ka youth we kathana sada youth club or youth organization katam now kata ile athumli changsak laga village administration ba hili 40 plus pingmang 50 plus pingmang na sing ji he chi lei dak lei sani. Then on top of that itum we society lo shinauli rasang khangsak ji he shinauli ba aina shinaunda ji he yang ta na de ka in general are shinau being he in adang kanda the versatile gasaji. This comes not just with the gender. Shinau being he no honda they are even more versatile. Yeah. Multitasking sak they that's a skill that most women possess. Shinau kuchung jachi satai said day. Athum we perspective la makhuirarar sa jilla. Cham sada Shinawag he futuyari jong. Futuy leo the athumli society ni yang rai ai shimli ka sai ka pam ga kitchen ji tha de phahang laga shim sam tha laga naw phai ki ji he. That is the traditional concept. Shinau bing mab zamla they eat the same as women. Yang itum miya naw tha de phag zala phai ot ga sala sa shabai da. Maybe they might do even more. Yang Revrana tha de itumli shem gai wa tishu da mai yang khang dei ji le sala bai. But still equal ne ji he myang ram ne aruyen tang le itum society yang jeda tada in every field participation he active participation sang sakin ne not just token participation amingai na athumli ai masangam pham re gi ju ba si ji timaleng sak paim ne active sang sak lo yang active sang saki ji ne shinaula mia naula khunithot la kharathot la ngrum da kazat ke ji wi takar di chili khang sa ne that is the need of the hour. Okay in share ma richly na ji wi topics le la sa da ka Khanuithot ping hili ara itum kharathot ping hina space makmi or platform makmi hili itum Khanuithot ping wi them thang kamai potential hi malai phung thu da makmi ni ji siga or itum Khanuithot ping hina a kai khanayo ai itum la zangphalungra Khanuithot ak sa da ji tha da itum kota klei tha da ko khui we mong ai na khangrar ai na le kai khana sa la kharathot ping na ping I just because na Khanuithot da zangphu pham ji bai mani ke chi la le da klei tha thei wo je na kharathot ping la mami da klei maram le ji ka ke chi la khamuchuk ngai ji da la just because na Khanuithot ne da tong ali zangphu phak pai lo maning le ke chi la khang da la yaw ka nu ka phning le ai itum tang hu naw ping Khanuithot ping hila them thang mai da le potential le sa shape wa shape ke chi we ari we stage chi ha da le ka tha do itum potential hi administration lim thalain chang pai le politics lim thalain chang pai le education system lim nge chei show we potential le da thei gui le ka just itum le khangachei ra khwai wang da mang Khanuithot hi feeling sa khwai we na le da situation hi Arui chang wa da Khanuithot ping he iwi perspective iwi opinion mako hi pa hi wajang ka I feel that he general opinion lang sa sare isi tangkul wi Khanuithot ping he shab kai ne ara they are very capable we just need a platform ara yang lo in every field in atang gang da they have achieved a lot the hili achieve how way ke ji wangai na sanglo ji bam ni la collective and concerted effort ke ji ba hi witar karni je the kharnau bing la they cannot tada namshmi dai mi ji pam ni hi ba atum na ai na tum hi mazangran na magzang nei ji ba ji they cannot say that ji ma hang ba they have proven time and again Khanuithot ping that we are capable sa gai nei ara idum actually existing tada scenario hili yang isi tang hol mingle most of the entrepreneurs Khanuithot se restaurant show dak le yang tada any business ha dak le be it in any professional fields technical fields Khanuithot min set le laga uksul wi SDO SDC national mang national jirai because that is the term that kharnau min na idum li shik jin yang idum is 40 plus ka idum le I never national nei idum lang na ring ai jidla ka we understand that there
tada point of view ka chiling kai shibam ne la aita kim dam ne atum that is their perspective ka say idum li shabko gi ba he a lot of tada itum Khanuithot proof sa gai ne yeah we just need a platform mara okay Khanuithot being that they have to give us that platform okay khangachei thai re ina gang Khanuithot being the platform miklo da isi tangol khangachei thai re okay okay great aruchi powerful sala kai statement na wai ara thaka future discourse itum Khanuithot being hi aru itum tiomai ka existing situation ni ini analyze sai re ara chatwa ki dak le hi Khanuithot being hi ka thada chatwa sido itum wi thada nung hang rok la pom shon sika or kai ka athang khang thada frustrate sa tue the example sa da itum apom hi le ka ji chawi ngalei hi aksang rei sangai ki pan ka chang lei lim lei shi lei sar ka apom hi na platform avenues tiaw how ki da or itumli platform ji machika tu gi da mi chung ka Khanuithot ka chung ka frustrate sai da ayang le pom thu khang vai example ka chi ga thana itum apom hi le oja ung sangai la ke oja sangai na chi ka pay tiaw na ho or government we recruitment system hi risk how gi da or corruption practices le jo gi da hi le oja sa pa da ayang le pem tha me shong ba sa thu ga ka le ke jawi mi khla da ma sem tu la ma sem tu da doctors being la example sai sa tu kai nurses being la jirono or in feel ka chung ka le Khanuithot be itum mi li sem ngai chala la hi li sangai sala ma sa pa da ayar tu kai ngai re or hi li pam da clapping la frustrate sala ga na ka te ji tang all we I wi sa khwai tha da ring fai som se we da pam da le de le kai ka bing vai itum hot na lakra itum hak sang re sang ga thang khang da collective contribution and a collective effort and itum tangkhul community hi haksang reason vai sa sei ji le de le zatwa gi ji mi rin hi le ar itum hi Khanuithot ri wang ne sa da le chung ga tong ga chung ga jai khwang le Khanuithot na ring wa gi ne ya itum Khanuithot na la Khanuithot mang li depend ma sa la itum Khanuithot ping hi ki sa si do ka da ring ba si do Khanuithot li mano tha bai lang ne athum wi chingum athishuda athum wi thaidang khmai athum wi experience ji darga sala ge Khanuithot ping na phaika kari mai thui gi ji pa Khanuithot ping li ho khui ji ne okay sei semkang room sei gi ji ba hi ba Khanuithot wen ra na yang hi mentorship with program hi la taga sai kharanawa khana sei Khanuithot ping li ho khui la hi da da sa ko pha ko gi ji Khanuithot a ko bang la advice sa bai vai counsel sa bai vai gi ji kharanawa ka khlai ji phalak te jang je da ngrum da sa phung rei je da hi sa wa rei ji ga mang ji lak la kharjan sa kung rok ji ta ga sai okay kharanaw ping la ai naw snaw na ka ji hi ningchuk ji mlei la da open sa la na welcoming sa la na kharjan sa kung sak ji ji leng sak kung no te go le hi gap le la kharjan ka sai wat line thai le la obviously in almost every tada hang situation or scenario kharnaw bing na chung da pamai ga Khanuithot a ka mang jang sa ka ngachi da ma hang ka le ka ji hilal le de yeah ka it is not the time for that anymore o go thu na phaikar thram ga za isina phaikar a ka ji chot la ga nu khuit le khwai ne ta pam gi da Khanuithot la phing mai re yang unnecessarily tadang kai shilong nung harlo jibam ning la ka hangran jiliba hash hidaran ko idumai chakam jilibi hidaran ko ji jiwi ji tiomai ka le shabai ga kharnaw ming la ta thai ga ba mushung le de ta ga idum la tiomai ka muchuk le shit fu sei ji kharnaw ming na muchuk mre atumui ji na mushung shonai je ga ba ok tu ya cha wa na ta da society advance ha kharai re hi tada in every atmospherely leidak lei sani he and not just tada business ru no tada politics ru no education ru no in every field leiser gai ni hiba je da Khanuithot ping wi sagi ji ba mutui gi shok kala kharnaw bing li sei gi ji athum li ho go khui gi hi wi dar kan mo okay okay no te khu le itum society hak sang rai sang dak le hiwi role khui dak le Khanuithot na chungmai khui le ga Khanuithot na chungmai khui le jira do Khanuithot na obviously okay hi thei ga tha Khanuithot ping ignore sa la ga pom dak le ko or do you think insecurity aga khle da thei la Khanuithot le insecurity ma chim re
he ina dang hang the traditional mindset okay yang ai tada sa phun no ka tran wa dang ning la gi kharnau gi jung wa Khanuithot li yang khayang atam thran yang atum wi ot ka sa atam ji thran krang wa ning le yang sai gi hi more than 50% ni ji adam chuk sa re okay chui hi hak la kai na le wa positive sa la kai na mam chuk wa khra encouraging sa la kai na mayang wa khra Khanuithot dang na sa as phanai sai ji ne yeah whether tada atum na sadak le ji shoi la bai pathiau la bai ka tha sal la phai ka ji khuye gi ji he encourage ma sa khra na chung me cham sa da miya khana tada ka da hang business ka habo ngai jaw Khanuithot da khana khrar thot ping we first adum we khmorai ni shoki ji ba ma juk li shit lo yeah ai sagi ne ji he pak ma sham okay he na tada discouraging le salak ba me ka sagi ji ba ji na ma juk li shit laga thrashi ma juk li shit laga sagi ji ot nei la aba na ka ji ba taner gi ji ba an da so risk ja la calculate sat le re la tada og thui li ga tong success sa phung re ji am le ne failure lang wa phung ka failure ji mai shina da ma yang sak paim ne kharnau bing wang wa a ga si shoi ga ji I have a total failure ne ka ji khangacha tada I thum kharnau bing wi li chi le de aga phaika ka yon khai ji na ai mirin bai da phaika yon khai ne ji hi da pain sami thui ga la ka idum Khanuithot ping muchuk tak le ba shoile la ka kaim le nei we still have age chingum nui fu tak le na sa khoi bai fu gi ji ba hi idum wi ningjuk uklung li ba le se re la ke da idum wang ba adum na kya ga hang sal la ai idum la muchuk la ga calculate sak zak la gi idum la sa tak le shoi ga shoi re phai idum wang ba it's a lesson yang next part ni ma thamai da sa khoi gi ba ji ba le hai ni okay great ara chan phai hi sa man la ga phap ta sing gui chung khalai phogai re viewers ping la chi me ara da shit sangai ada pesi awa chat man da le ara conclusion wak pa hi le in arwi mu chu ko khoi hi le Khanuithot ping mang la maram nei Versatility ping mang la maram re itu society hak sang re sang sai chi tran collective effort collective contribution hi mirali otha gurum thum rali ji ungta da le itu mi nem ta ji salaga chana ara thaka itum arwe example sa da itum tangkul mi yuri hak sang re sang sei ji hi Khanuithot wi wang mang sei ji ning ne Khanuithot wi wang mang sei ji ning ne ka itum ko tonga pan gurum da le how gi da itum ko tong wi wang gi ji ne jaw gi da hi le collective effort hi ara chatwa ki da le da kle li khima mai ka da ki sa ga wa itum society ak sa da arwi context li yang ka kala chatwa ki da kle yang la ga itum tam shi ko khui wi a chi shu da ki sa wa ga wa itum community hi hak sang re sang ro do gi hi thengai ara itum hi mi yu ga te ne yang krali tang ko li example sa da Manipur li jo se or naga wa long li jo se yang kala kha akang ga sai ji kharjan shara shu me arwi la yang ka da le re yang ka le fe ka apong ko chung khali ka te na step thamai da khui khai le la hak sang re sang mai khai le haula ki chi question question sat le ka tam ka shali ro no itum infrastructural development ni ro no be it politics li ro no mi yu ka te na itum le hak sang re sang mai hai re thak mai thwe re ki chi hi kham tu le kap da le ta hi mo shung da le ka ta itum ki sa si da mi yu ak sa da hak sang re sang khawai hi ki ka tha da sa ba si da ki mo mai li itum ki sa pai li itum we society hi raisang haksang jai jiga tada conclusion we li rata ga ba kharnau ping li tyomai ga atum learning hak mai da Khanuithot ping li space chi kang sat no okay kha micro manage ka sa ba am ning la atum na yang ka atum li la chang sak re atum we experience no thai ba am ning ne that is very precious ti atum ji khui phung la ga Khanuithot ping we fresh ideas incorporate sa laga platform room da yeah pang sin laga chat room sai ji we mindset le fungi ne ai ina thanra ke ji mang ji lam ji baim ne chat room sa ke ji ba ji wi tar ga ne okay ina thanra in na shulo ke ji ba ji that is a very tada kada dang do acha laga mindset ne ara ji chat nak baim ning itum society ma hak sang marek sang hi arina na khang da ot sang ma khang room hi na problem a khang sat le la Khanuithot an Khanuithot it's one of the biggest factors okay
khởi nào bình na ai ít thùng thấy mấy khác rồi nó thùng cái sai bom lo cái gì hi bay nào tôi chụp đây không ai nè hi thùng li là convince rồi tâm dâng này khát thà sal là Khanuithot bình là say hi đã đó cái sáng là phàm mấy cái gì ít thùng vi vác là cái chung cái này Khanuithot vi vác là chẳng hang lùi gì các bạn ra shop bay cái mày khởi nào sai các bạn stubborn cái sai mari hi thada ngani le laga ba ngapida ka ba sad le laga ngapida ka ba phad la ka makui gai le ngapit ta makui je likewise atum we thada kapning hi thada marar phok hai atam le war it's difficult to change je da Khanuithot bing na say hi thada sa sei je Khanuithot wen makram sa pai okay Khanuithot nei ni shet sa ra ka jlia mai akhana Khanuithot bing hin la Khanuithot bing hili ara atam khangja ti shura athum ki kham thei laga athum jem chat lan lim ne the athum le ignore sa tu khai athum le otsak mang rum khangai ka tha khali tha la thei hi ka tha hi ka tha da so sa si do hi tha we mindset ti le da thei ka or le le ka we hi ka tha da nge che si do khale hi na hi tha khale hi na la problem ma khang sa le la chila le pam Khanuithot in gang tha da ngnu ye jaw ki ta ashi pang ye jaw ki ta sometimes itum we tha da Khanuithot ping we going dogly that behaviorally ai itum thai mai ara ke ji hi hagla gain la lai pa me itum Khanuithot la chi tyamoi ka tone down sare itum khala ta sa ge nei ji jang chi tha la ka kharnau bing live mano thai ba nei we cannot afford to do that itum we ara sara dak lei zadra dak lei hi atum na thai mai khare la khatha sal la method hi ngachei phungra ke ji wa sai guru ok thui tong na ngachei le le itum na mang chei la pomdak lei nei la chili Khanuithot bing na sei hita sei gi ba ji itum na tyomai khara kharnau bing na ji ka cho ta tha ka sei na tum wi khim chukli na tum na ka tha dam thamai da sa shok pai re li gi ji ba hi khani ni wa ko ne hi ta ga sai ka Khanuithot ka sau gi da sei gi ji ba ji Khanuithot na hopok re ji ji ba ta ga sai okay pai re chung ka thei sing khwera mai ara Khanuithot na Khanuithot wili itum ka chi ja weakness ka ja potential hi leida klei ji thei khu la ka itum osang rum plung role ka ji na concluding remark na sa le ka inu chan phei hi la I wi wa kai na ngan khngai bi hi kum sang khai na ra atom la chat ma manau ki da chena conclude sa bai vai concluding remark sa da athang hang khai lina na mi sau sa khai le ka la hang pai re ka ma tai la ga na arinu concluding remark sa da itum Khanuithot pingli or Khanuithot ping hili no we personal chan pao chi phun khangai le ka ba matala gai na chatwa ki da klei li ka thal ka phara gi no personal message le ka ba chin a concluding remarks ada khami milo okay iwi thada personal opinion ne kha hi share sangai la gi ina muson naw bingli kala kharnaw bingli kharjan sa ga hi hangso ne otpam akha kasa be it government, be it private. Sada sare ji calling ah leida wa sa ser de jang calling ji wa tishu da dedicatedly kasa ji wi targar ji tada it's hagla gai na le calling ji ma le ga na kya ga otpam ji lipam sal it's not going to bear fruit yang athimam thilak mai che da feel ngatai tai da panjadak le sai kor ka tong na hi iwi calling lak nei da otchim thalai na sa ka ba athaim there especially lagai in hili hang khangaya ka education we feel hi iwa hi chang hi ba da serious sa da kuing sangai Khanuithot pingli chang oja aga ka sa ka ji hi future ka shem dai society we future hi mathang sakra ji ka ba athum na arui hon thotli ledak le oja sa dak le ping Khanuithot ping oja sang hai ping ji oja hi otpam ju wang mang maning la mingpho ju wang mang maning la ka as I Khanuithot chem phung ra ji oja ping na matai mi thui de athum na shape sa ga hai athum na sem ga hai ji mathalai na semai ga ba athai kham thai ji society ga tong we re sang ni hilera thai ser one khakhani ali ina tada hanglui ai shone hi ba chang hi ba jang calling a khale ji sal la
society hi eina huwe aching li ok tu yaw gida politics ke ji hi Khanuithot involvement sam sa baim nek ji ya hangson ne yang ngnu yaw we da machang rei ji la masa baim ne mai tada thum na khai laga youth wing dang vai ka that should not limit your capabilities no we chikham je ji youth wing mang ji li pom laga ka sa ji masa baim ne ka na sa shabai i shabra ge ji achi cha wi chikham je ji li thada lei hai ka ila than ngai ye ila shepa sang ye ge ji ji lei ne ji thai ga forefront li ra laga politics li active sala ngai na ami ngai na ke zat pam ning la ka ila zadra ila than ngai ye ge ji la lei ni than ngai ge ji mi wi yang khra li ba a hi ge ji ka chung lei de ka than ngai ye ge it's a very positive thada trait yang characteristic he thada positive sala ga de khui matha da athum na I shepa sara I than ra ge ji calling hi mashung da zada ka pha gai ni ji ka ji meaning la mai phai sa wi wang thada lan wi wang ru no aming wi wang ru no position and power wi wang ai na thada I than ra ge ji ga that is a very wrong calling mom shung rang ai chi ba ji chai da calling khamshung ge ji ba ji calling ji khila khala ge ji ba ji phapta sing huye ga chil le sa kan ji okay are we concluding remark ji chili kopsang hai ne all right ning schneider amoi jim soida amoi leolan ach ini chan phai sa hi le I personal wang lok chung ka thesing ko wisam phang e kala mata la gai na itum Khanuithot ping wang la khar thot ping wang itum society wang la concern le la gai na we ach ashung na personal experience ha khui khai observe sa khui sai ko na lung chang nai share sa mi wang chung khaning shi itum tang ko society wang hak sang rei sang ba akhang sala gra da shit sang e na we sa wa gi ji sai ko le very random so mi da take come things har no kala tang ji da itum Khanuithot ping wang itum society wang concern le mi da itum burden le mi da Khanuithot ping na yang ral ka tang phui pa ya ko ka khang sa ching no ji la khnau sa da we sang ai de le ning share la che episode yang mi kha ya recycle really la ning sik chung kha phong shok de le ye a che itum Khanuithot tangku matalain tangku Khanuithot potential maramli chan phaisa laga kuira leyolan ashum inni chan phaisa rum laga awi wagaina chung ga itum li share sami laga itum wang thesing ko khuya atam ga saire itum na acharang na khuida kle hi itum society context and yang ga realistic salak de le kala solution suggestions mi da kle hi itum pragmatic la salak de le da shan khui de le itum ga pam le ach chan phai sai le ai thada ka ngai Khanuithot versus Khanuithot ka chiwi ka sala maning mo ko ka itum alung hili reality le da kle hi analyze salaga o hina problem ga sad le mo tha ka itum solution hi thada khira pai reli ka chiwi objective ai na ka sane chen itum Khanuithot and Khanuithot ma ka cha le chi la maning ko ka yang ra la ga hi thada itum ot sang ma ka ba pha mai reli itum society wa hina hak sang rai sang mai reli ka chiwi objective ai na ka sane itum Khanuithot ping itum potential le da kle hi mi chung kana yang ra la ga ayar wen no itum society wa lang no Khanuithot ping dang ko Khanuithot ping Sasha Bashab la gaji Taidale, Kaitum Sasha Bashab Daglaye, Kamata upon any Shichinoko, Ji, reiterate Sangaye, individual Wangrano society, Wangno church, Wangno, itum collective effort Ming Roglaga, itum society Haksang Ray Sang Sakse, na in a Masaka, Miyugate, Namarasami Morocco, na in a Semkagi Jiko, Gala, Khanuithot ping Mangala Marmane, Khanuithot ping Nella. Khanuithot Zangran Bingsley, Zangkang Yi Bingzilla, Zang Sada itum Murum Laga, Otsaki, Saku Murum Laksay Zilla, Hankangane, Khanuithot pingli. Maring kapan niya mo kung nakika malay mane Khanuithot ping na sami da klay sila ning siya appreciate say ka atam na apam na khangachei atishuda maram ka cha atishuda itum ngurum saklay ka pai jiwa ngurum saklaga itum society hi matha kumay chui kamay thak chili khui ka say gi hi appeal sa khangai ne Khanuithot ping la atam jida Khanuithot ping hilila mono time I don't know valuable advice mi chinglo ka Khanuithot ping la ai national na gi la masami no national la ai kharnau ji la masami hela ka itum
มียูราคันเนี่ยตุ่ม society คันเนี่ยตุ่มชิมคราคันเนี่ยจูนิ่งจุกุยนิ่งเรื่องเวอลงเลยอินี่คันนี้งรุมแล้วก็คันนี้ทอดกระทอดกระจิละมาใครละสากเทวากเทปาจิลีสากเทวากเทปาจิลีอัตมอัปมารมกระจาจิลีจิกะจิปมแล้วก็ตุ่มอัศขนมวิตรการสลักเลยกิจิหังสังขังไงเนี่ยนิ่งแชร์ตุ่ม psychology ตุ่มจัดว่ากิดักเลยตุ่มเว every step ฮิลีตุ่มมุชงไม่ได้จัดว่าแล้วก็คำท่าคำกังอ่ะ society คังสังสักเซมียูราคังสังสักเซกิจิขณะอุตสาหกรรมจันสังไงเนี่ยตุ่ม psychology นิ่งแชร์ next episode เลยสัมผัสเซลล์ชิดเซงมันพามิเสียเซ